Чурапчы оройуонуттан Кындал бөһүөлэгиттэн Колесова Александра Егоровна диэммин. Бу Аврораны мин иккис кэлиим. Ол иһин сөбүлээммин кэллим. Оннуттан манна үлэһиттэрэ көрөллөрө-истэллэрэ олох үчүгэй. Оннуттан араас кыһалҕалаах уонна били сааһыран олорон хаалбыт дьоннор ханаабыт сүрдээҕин көнөр. Бу икки нэдиэлэ устата. Оннуттан олоххо тардыһыыбыт иннибитигэр эмиэ иһин биир дьэҥкэ курдук. Оннуттан бу уларытыылыы барыа диэн этэллэригэр наһаа үөрэбин. Именно маннык биһи сааһырбыт дьоҥҥо маннык усулуобуйалаах, өссө тупсарыылаах туох баар буолара олох ирдэбилэ дии саныыбын. Элбэх киһи мантан туһаммыт буолуохтаах, хаампат киһи хааман барар, сиһэ токуруйбут киһи массажтанан олох да көнөн барар. Уонна уопсайынан культурнай өттүнэн сынньатыы уонна өйбүтүн-санаабытын арааһынай мастер-класстары ыыталлара иһин олох наадалаах диэн. Чурапчыттан хаһыаҕытый бэйэҥ кэллиҥ? Чурапчыттан иккиэбит. Ол билэр тетябын агитациялаан аҕалбытым. Систиэмэ боҕону ыллыбыт, укуол боҕону ыллыбыт, массаж боҕо сырыттыбыт. Онон оттон быйыл сайын баҕас хас да кэккэ кэмҥэ этэҥҥэ сылдьар балаһыанньа баар буолла диэн үөрэр аһаныыбыт. Оҕуруот игин аһа үүннэрэрэ кыдьаҕын. Оҕуруот үүннэрэбит, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр син биир көмө буола сатыыбыт. Дьоҕурдук. Онон сэниэбит эбилиннэҕэ дии. Дьэ, оннук эрэ буолун махтал.